para makakaigsunan isog kay Moskob nagsulo sa mid bang gituyok kang panda nagpaabot silang silot patay gilayatan igo bang pataya jud igo siya ni panda silang silot nagbidugo o ni sukol pas tower gamayon na laglat pauli to sigurado magpatubil pa tong animal nahadlok na ni animal grabe kining duha karon bang nabuhi na si Moskob mauna ni naguna-huna gisahit gipangita tuwara dagan yung silot dagan jud igo bang patay sukarap wala ka baro una-una, gisahit, gipangita, tuwara, dagan yung silot, dagan jud, igo, bang, patay, sukar.